bire nkagwa kuno. Abaturage mu district egi bemereze emitima ngo haba hatagizire ekyakorwa kurinda enyanja egi amagara g'abantu gari omu kabi. Moses Kabagambe hari kurambuza abagenyi aha nyanja ya Bunyonyi nayureka ngu bashobangirirwe bwa nyuma yo kureba enyanja yabo ehindukire. Amezi gitu kitubere turya twabona gahindura kara twacenga iryo kara icyagihinduza niki. Ondije omuturage Keti Barije nayureka ngu amaizi ago barukwihayo kuba kugateka gareta ekishaju kingi kandi kuba rukushesha bashanga gari kununka. Emyanya eya bwama mugera nugo gakizire kuba kubi. Amezi gakahinduka gajumbuka kali. Buyamba bwena bwaza yeguru no genyanja biri yeguru zena mezi garanuka mukasheshe garagara shonitaka zene zayeka munana gabonere gataho murakubi zene cyo gateka wagatereka kumara nkeshaha hatorebe kishaje cyashwa cyaza yeguru hati twera rishirire ubu turi kuganywa twobasha kugira kurwara twera rishirire konka nakarejo baho gakabagara bero mu myaka he yaho ireho gaba kugaba ko gashuba gabonye. Yesiza tumusime ondije mutura nagira ngo amaizi aga gakagabereho gate mu myaka eyenyuma. Niwe mazima tinda makishikirisi kunkana nabagambira ko hanyuma ko yakabagabere ko ku myaka yahingwire akabagabere kugamara gashuba gaterera uko twatunga buzibu mukabuti tinanga turaza tukimubuza. Simon Byamukama omutendeki wabeji bibyobuhangwa bwensi ahari Kabale University nayureka ngu empinduka y'obwire erukuretwa okuteganisa ebyobuhangwa bwensi nebasa kuba eriyo erugirire hweki. So agamizi garike Bunyonyi buryo mwe hwena nagebuzaho abwensi gari kwinuka garaba brown nachi nitwe kind of course ni concern yitu mukaba byo buhangwa ninga environmental science abwensi agamizi gari kwinuka batiya gashanga gona gari brown. Of course hatiya abantu bakagenda bahinga eji migongo eji mishozi yo netorwirereke Bunyonyi bateme miti hona bahakunura kandi biro by'empinga abantu bari kugeza kuhinga hatiya mbwene jura yamara kugwa oshanga yija ya sindura byona yabiteko mu nyanja. Dr. Saturday Alex omuhangu w'ebyamaizi nayureka ngo batandikire kucondoza ekirugirireho kuhinduka kw'amaizi aga hamwe no kufa kw'ebyenyanja ebiri mu maizi aga. Eshonga eringu o embere hasi mu maizi kinunji ziri kufka ahabo kuba eitweta oxygen ningashi oxygen not so sure in how I can translate that teramara. So hati washangotine omwikani ngomuntu omwoya gwo kwisa nazo ziragwetaga so gwacendera kiratuma zafa. Aho twaza korera amakoraga twamanyise bwangu abahangu kuruga omu ministry y'ebyamaizi baba batandikire kuchebera amaizi aga gasha kwa Job namanya omuri Kabale.